El candidato de Junts a las elecciones catalanas, Carles Puigdemont, ha reivindicado este martes el espíritu de suma que demanda su partido para sobreponerse a la resignación que ofrece el Estado para Cataluña. Resigneu-vos, no remeneu més, perquè la conseqüència de reclamar és la repressió. Una Catalunya independent que es pugui valer dels seus propis recursos, dels seus propis mitjans, és un projecte amb moltes més possibilitats de construir una societat més justa i més pròspera. Lo ha dicho en un acto en Perpinyà, en Francia, en el que ha firmado el Acuerdo de Vernet junto a siete formaciones más pequeñas para liderar una candidatura que vaya más allá de las siglas de Junts con el objetivo de alcanzar una independencia para Cataluña. Les coses poden canviar, però hi ha una manera que els pobles petits, com Catalunya, els pobles amenaçats, hi ha una manera que aquests pobles poden sobreposar-se a tots aquests desafiaments, que és la suma. Del mismo modo ha defendido que Catalunya solo puede avanzar con un govern que no salga rendido de casa en una alusión velada a Esquerra Republicana. Un país no avança, efectivament, si, si té un govern que surti rendit de casa. Però es pot també eh, sortir rendit de casa per no haver d'incomodar més del compte, per no ser capaç de fer valer els interessos dels catalans Dels del que España. Lejos de la intención de llevar a cabo un proceso de autodeterminación, ha sido esta mañana cuando el gobierno ha negado las negociaciones con Esquerra Republicana para celebrar un referéndum en Cataluña al tiempo que ha reprochado el gobierno al Partido Independentista de Izquierdas que apueste por fórmulas antiguas de conflicto y fracaso. El gobierno y el Partido Socialista en ningún caso apuestan por la independencia y el aislamiento de Cataluña respecto de España y del resto de Europa. Por supuesto que no. Así lo ha hecho después de que la secretaria general de Esquerra Republicana, Marta Rovira, asegurara durante el fin de semana que su formación negocia con el Partido Socialista una consulta de independencia para Cataluña, algo que los socialistas habrían negado en sucesivas ocasiones.